Madam kisa yang nasik de. Norok boroni phai? Norok boroni phai? Chwng Atharobla Manikani. Atharobla Manikani. Tam tam paikha? Tam tam paikha? Chwng paile ha, tha paile ha, mui kwthwng paile ha, hwnkhe komla paikha. Kwbang komla paikha. Tini Orange Festival o komla mela o phai nwng bahai ma tongkha no, hai phini phini. Belai tongthokha. Tam tam mankha nwng, tam tam paikha? Ang paimani. Sudu komla simi de, komla mela hinwi tong wngkha. Sudu komla simi de pai nakha? Ehe, komla sini. Mui kwthwng bo nakha. Mui kwthwng tam tam nakha? Lai pata, khoiro, tei moso bilato 1 kg nakha. Family de phailai na norok bahai khe phailai? Chwng joto miliwi khoroksa khoroksa khe alka alka khe phaio. Acha, bwsarok phaiya diba? Phailiya, ang khasano phaio. Komla koi ali nakha na? 7-8 ali rok wngkhna. 7 ali. Lekha jakliya. Lekha jakliya na. Bwswk ali, bwswk dam no nakha? Ali o 60 taka tongo. 60 taka tongo. 70 taka tongo. Obo ta hin nakha ta. Komla nana swkang. Nokphang, je o bagra, nokphang o komla bagra. Nono test khai di hinwi de, mane test di tongo, tei o hinwi de nono test khai ro. Chari, chari. Charkha, charkha. Chari o. Charkha. Kaisa chari khana. Ang kaisa chakha ta. Kaisa chakha? Kaisa chai paikha ta. Ar jaga ni paikha ta, ang alka jaga pailiya. Oh, kwbang nakha khe discount khainai ma khuk per bo. Kaibrwi se rwjakha discount. Hai mane free rwjakha ta. Hamjagwi. Belai khe hambai komla. Oh, hambai nang. Ali. Ali bwswk nini na? 50 taka. 50, omo khe? 40. Omo 100. Omo 30. Nije ni de na, nije paikari phai phalmani de? Nijini. Nijini mang na? Nini koita buphang tong na bagano? 2 hectare. 200. 200 buphang. Semani slai taklai phai borok. Taklai borok le kwrwi no thai sal thang bo pha phaina siya ta, ta bo kwrwi kho. Pata phalma, pata phalma kha? Ang mo 2000 twi phaimani tei aswk tongsu. Koita bwthai tukha na? 200. 200 bwthai kha tukha? 2000. 2000 bwthai. Painai kha na bwla? Painai kha, aswk tongsu. Phalwi mano, taklai mano. Phalwi mano na? Borok bai ene khe phalmano. Kwbang nakha hwnkhe di nwng discount rwkha khlai customer rokno? Kwbang nakhai do. Kwbang ali nakha hwnkhe nwng discount rwkha khlai khe de khai. Khale khai ya kho taksa jora tele. Painai hai de masa nini komla borok naibai nwng bahai asa tong? Paiyan hwnle ma tong ta taklai ba. Painai ma tongo. Nini mung kisa rwdi. Bijili Koloi. Hambai. Obo district supervisor hi tongo, tribal welfare ni, aroni nirok jogajog khlai nai, je jara jara nanai hingkha khe matro 6% interest e nanai hingkha khe dorkhasto rwbai di, agami dino oboisoi bobo rwjaknai, bwskango chwng je khe phano agok lainai, onek kisu chini imang tongo, bono nirokno khlainai, boni loge oroni jara siklarok tongnai, youth tongnai, bono no, mani bagwi. Hingke chwng tabuk khwnalai. Bai, nwng bo jagani phaikha? Nwng bo jagani phaikha sakha de? Chwng Twidupa ni. Ha? Twidupa. Komla, komla te phaikha? Paiya. Paiya kho, paiya de ba? Painai. Nwng oro tamni bai phaimani sakha de puila? Meeting. Meeting, tam meeting? Komla. Komla meeting, komla meeting na mela, mela? Mela. Mela. Gudi guri kha? Guri ya. Dugana guri kha? Tak si phai kho. Tak si phai. Komla rok painai, tlangnai? Painai. Ya pai thang khle nwng tano tlang bai tamo sene. Pai tlangnai kho. Painai. Koi ali no nanai, mane bwswk? Bwswk ali rok nanai bo ba dam nai bai mana sinai. Nwng sajwk de phai na nini bwsarok de phai? Bwsa. Bwsarok phai na? Komla pai khuna tak bono. Nini bumung sisa sisa. Ani bumung khe Mongol Devi. Da, hambai bai. Nam son ga. Acha, unu, auni komla mela kan hongnin. Imu nanglata ba khanin mo feelings nona jang khanin mo. Social worker. Chudu, এবং এই সভাকে যিনি প্রিসাইড করছেন, jar jar singai kai, ai meeting tong ril mo, rwai nang hong na komla ril bagana tor ril mo no. Phung an kai hong. বিভিন্ন আধিকারিকরা agriculture department এর enang to nin kai hong. Komla nang lata. Komla la lam ung la. Lam mak lana. Soi nang. Press media থেকে শুরু করে Atun ten komla lala makjau, larsa makjau la. Ahek nung ten khenmo soi nang. Lana sal sala wala. অভিনন্দন। Kene sal ni wala toi kon wala kai. নমস্কার জানাচ্ছি। Atulam nang hong ma, family nang hong na. কমলা উৎসব প্রতি বছরই হয়, তার উদ্দেশ্য একটাই যে Nang khuk tangmo? কমলার চাষিদের উৎসাহিত করা Lokhonpara. এবং কিভাবে ফলন বৃদ্ধি করা যায় এবং তাদের একটা প্ল্যাটফর্ম দেওয়া। বিগত 10 বছর এগ্রিকালচারাল প্রোডাক্টের প্রতি মানুষের ঝোঁক বেড়েছে এবং কমলাকে নিয়ে যেটা আমাদের ঐতিহ্য, যেটা এই অঞ্চলের পরিচিতি, সেটাকে নিয়ে সেরকমভাবে ভাবা হয়নি, উৎসাহিত করা হয়নি। Paiya kho. Mosom. Komla nang rwchap da? Baksa baksa. Amoni Komla Mela ko nang hong, Orange Festival nang hong khaini mo feeling nang chang da? Khaini mo feeling nang chang. যিনি agriculture minister আছেন, Komla choi nang mo, na choi na, choi na nang mo? Sudu choi na. Aji kali ko choi na. যেরকম আসার পরে উনি বলছেন যে কিভাবে উৎপাদন বৃদ্ধি করা যায়, কোন কোন সেক্টরে। Khaini mo nang family mo nang hong na single mo nang hong? Hostel. Hostel. Ngam nang pore? যারা আমরা Tiripa school. Hostel ngam na? এখানকার গ্রামবাসীরা আছেন, সকলে কিন্তু একটা vice versa একটা আমাদের Nirming ta nirming. তবেই Rina Molsom. Nukho katang mo? Rayo. Already government থেকে 20,000 টাকা এই সমস্ত কাজের জন্য। তো এই জিনিসগুলো যখন গভর্নমেন্ট থেকে সাহায্য পাওয়া যাচ্ছে, বছর আগেও এই সাহায্যগুলো সঠিকভাবে স্যার, প্রথমে আমাদের Luku Kok channel-এ স্বাগতম। ধন্যবাদ আপনাদের। আপনি কোন জায়গা থেকে এসেছেন? আমি উদয়পুর থেকে এসেছি। উদয়পুর। আপনি এখানে কি লেগে এসেছেন? কমলা উৎসব যে হচ্ছে সেটা দেখার জন্য। কমলা উৎসব। আজকে না প্রথম আপনার না? না, আমি এর আগে একবার এসেছি। আগে কত বছর হয়েছে? এই তো গত বছর এসেছিলাম। গত বছর এসেছিলাম, মানে ওই করোনার আগে যেটা, সেটাতে এসেছি। কমলা কিনছেন তো? হ্যাঁ, কিনেছি, এখানে আছে। কয় আলি কিনছেন? আপাতত কমলা কিনেছি 4 আলি। 4 আলি? হ্যাঁ, আবার যাওয়ার সময় হয়তো দেখি আর আলি কত দামে লইছেন এটা কো? আলি 60 টাকা করে নিয়েছি, আর একটা 60 টাকা? 60 রুপিস। হ্যাঁ, আরেকটা নিয়েছি 30 টাকা করে। কমলার মালিক আপনার কিছু রিয়াকশন দিছে নি যে বেশি নিলে ডিসকাউন্ট নিমু, ডিসকাউন্ট করবো, এমন কথা কইছে না? কোনো জায়গাতে বলেছে, কোনো জায়গাতে আবার বেশিও দাম আছে। কোনো জায়গাতে 100 টাকা বলেছে, বলেছে 80 টাকাতে দেবো, আবার আরেক জায়গাতে বলেছে 70 টাকা, তো 60 টাকা বলেছে, ঠিক আছে। আপনি কমলা নেওয়ার আগে মালিক খাওয়াইছেন নি? মানে টেস্ট আছে, খাইয়ে দেখেন, একটা খাইতে নি, এমন কিছু কইছে? কিছু না, সেরকম কিছু বলেনি। তো যেহেতু আমরা একটা জায়গাতে চেক করেছিলাম, হয়তো সেরকম হয়। ধরে ধরে দেখছে। হ্যাঁ, ধরে ভালো। কোনটা ভালো হইব? এমন। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, আপনি সিঙ্গেল আছেন না ফ্যামিলি লইয়া? না, না, সিঙ্গেল এসেছি। সিঙ্গেল। হ্যাঁ, আমার ফ্রেন্ড আপনার স্টাফ আছেন? স্টাফ আছে। কোন ডিপার্টমেন্টে staff? Education. Education department. কোন জায়গা এটা? উদয়পুর। উদয়পুর। আচ্ছা, আপনার নামটা? প্রদীপ দেবনাথ। ধন্যবাদ, sir. Sir, nwng komla paikha na? Koi ali paikha? Ei, 2 ali najak. 2 ali? Bwswk dam no? Ei, 70 taka no nakha, 50 taka no nakha. Ali 70 taka no nakha? 2 ali nakha na? 2 ali. Nokphang nono discount rwta khlai. Kwbang nakha khe nono besi kwbang rwnai ba discount khainai, kainwi kaitham bar rwnai, amai rok. Bono le ang swngsang bo naijakya, karon kwbang naiya ba, boni bagwi discount rokni bepar tei sajakya ta. Family de phai na single de phai? Family ya, chwng tin char jona khaiwi dol khe phaimani. Oro bisingo tei o program ni bisingo, ei, oro chini o mananiya montri tei MLA rok bai kisa samung urgent nangmani bai. Ekheno borok bai bo malaikha, tei komla mela bo gurui naikha, bo hakha. Tei asa khaio tini kaha kwrwng khe bo painai, tei jotono no koimung narwkjago je tini sarwi. Taklai tini ni puila. Ehe, ani oro bosor bwrwng ang phaio je ang oro komla mela phaiphimani prai kom se kom char panch bar phaijak ang oro. Taklai bahai nini feelings bahai, nini bahai. Taklai motamuti kahano. Ei, sob jagao khobor rok sok ya phang na, karon lama gura, gari gura rokni bepar ba. Kintu agini se kisa borok kom khe taklai nugo. Sema, sema to khaijak liya. Boni swkang jokhon khaijak phuru rok tisa borok bangmani. Kintu taklai borok khakamani hai wngliya, borok ekdom kom nukjak. Nini family rok nono komla rok kwchar? Family kwchar karon ani no tini kiton bo tongo hwnkhe oroni u komla bai nang tini kiton rwnai hi. Asa. Koi rok kwchar khana? Ei, najak tongo bazar ni phai phano ang oroni no bo oro phaitwi majak phaitwi hi orono 2 ali nakha ta. Kwbangma ang nugo family twijak. Nwng khe tamni family twi phaili sakha de? Ani nogo hwnkhe no koi kwrwi. Ani chwrai khoroksa hostel o, ani bwrwi khoroksa nok housewife, bo no saichung no. Nini bwrwi khe nono nini loge phainai hinwi rw tong, mane se sano. Bo asa mo miya phoro ano talang de hinwi rw se sa. Bo hai khe to honya. Karon ani to urgent samung alkani bepar twi si phaimani tei komla mela no bo majak ni phaimani. Hai emni family twi al thangjago. Jekono festival rogo thangjak, kintu tangni bo toi phaijak liya. Thangnai bosoro bono toi phaijak. Sir ni mung tei nini. Tam tam phalai phaikha norok le? Ebo nang jor. Goi phol. Goi phol. Usinoi, chongroi. Usinoi, chongroi, dang. Nut, nut. Nung kho katang mo? 9 lakh. 9 lakh. Nung jor thimo? Ordek kai jor da, ordek. Jor da. Muni kum tonik mo, akum nin mani artam na oru muru? Otam. Otam? Jor thai nang mo, mehek thai nang mo? Thai. Osa nang nang nai mo, mehek, mehek thiang to. Olo omnung de gai. Nini le, nini komla tamo? Ali bwswk? Ali omo 50 taka. 50 taka. Nije ni de na paikar nai phalmani de? Nije ni no. Nije ni. Koi buphang nai nini? Ani 1 hectare kaijak tongo, hwnkhe onek buphang bura wngkha, hwnkhe aswk bwthai thailiya, takhai kom, ekdom kom. Tabuk swk jora nini bebsa bahai choli tong? Tabuk tinini to aswk phalya, matro 300 takani phalkha. Borok bahai, semani slai taklai borok bahai? Semani slai to taklai kisa choleo, borok jomogo. Painai hai de ma tong, asa ja tong nini? Painai hinwi no khakawi tong. Koi ali tukha na, koi bwthai tukha? Oro tai 200, 250 moto tongkho. Omo kaisa na, omo khe? Oro bo tongkho, bisingo tongkho. Para boro nini? Ani khe Agasai Marwa. Agasai Marwa. Molsom namle na, nini mung sadi? Molsom, ani bumung khe Seba Korta Molsom. Sir, nini o Komla Mela festival phaiwi taklai first de na age o tong phaijak de? Ang phaimani khe takno Killa fire service ni officer in charge ta. Killa fire service ni? Killa fire service ni khe ang oro ding o team toi phaikha. Team toi phaikha, motamuti khub no kaham no. Ang komla bo paikha. Boni pore omo paikha ang, kokia bo paikha. Sobri thalwi paikha. Motamuti ani je favorite nang paikha hai ta. Sir, noni staff khe mila phaio na? Ha, chini staff toi phaikha. Chwng gari kaisa water tender toi phaikha. Sir, nini family rok le phaina hwnwi rok sai de ba nono? Ani family to kisa hachal ba borok sok phai manliya. Sir ni para khe borok ba? Ani para hwnkhe to emne to Tarpadum, Tulamura Tarpadum. Oh, sal bwle sal khe ba? Tarpadum. Khe nwng sale tam tam paikha? Ang paimani hwnkhe to, ei to sobri thali paikha. Boni pore te kokia kaisa paikha. Emne komla bo chakha, komla bo kaisa kaisa jaga o khub misti ni tong. Buchikha de? Sir. Mane motamuti ang oro ta first nang, abono nugwi khub anondo mane enjoy khlaikha hai ta. Khub kaham no, tak sak sak jora le, pore next time to boss di samaya, kintu tak sak le kaham no choli tong, buchikha de? Sir, nini family? Tini to jotono saimano, nini family saimanai na Komla festival tong hwnwi? Komla festival khna kha. Saimankha? Ha, saimankha. Khe nini bwsa bwtwi rok, nini bihik rok? Acha. Nono komla turi hwnwi nono kok rok saya de? Ha, saka, ani oro staff gana oro Killa mo tongnai rok bo saka, komla chara phadi sir hwnwi, buchikha de? Gani chwrai rok to bese ba Agartala mo si tong ba. Borok khna kha Komla festival ang tini mo thang tong hai ne. Hingke to borok no Agartala. Oi ta aswk hachal ba borok phai maya phang nai hai ta. Hambai belai khe sir no. Nini toktwi tamo bo, broiler ni de na desi ni de? Desi, desi. Desi, ali bwswk? 50 taka. 50 taka ali? Oh. Koi ali tukha? Lekha lekha hai pedi hisab siba, hai thung pedi hisab. Thung tongo ba. Pati phalma kha? Phal tongo kisa la. Koita somoi phaikha phungwi? Ang somoi kha 12ta rogo. 12ta? 12ta ni, 12ta phaimani tabuk se jora ni, nini income phai choli tong, nini bebsa phai choli tong? Ani income, sir, ani income ya kho, bikri ya kho. Hamya de ba, bebsa hamya de ba? Bebsa hamya, sir. Hamya? আচ্ছা, স্যার, আপনি কোন জায়গা থেকে আইছেন? উদয়পুর থেকে। উদয়পুর। আপনি তো কমলা মেলা আইছে না? হ্যাঁ। কমলা কিনছেন নি? না, কিনুম। কিনছেন, এখনো কিনছে না? এখানে কমলা খুবই বিখ্যাত। আমি অ্যাকচুয়ালি এগ্রিকালচার অফিসে জব করি। আপনি কিনবেন তো, কমলা কিনবেন তো? হ্যাঁ, কিনুম। এখনো কিনছে না, এখন ডিম কিনতাছি মাত্র। তো ডিম কিনলে সেটা যদি এখনো ডিম কিনতাছি, সবজি কিনতাছি, পরে কিনবো। যদি না পাইলে আপনার না, পামু। মন্তব্য হইতো না? পামু, এখনই পামু। আপনার ফ্যামিলি আইছেন না, একলা আইছেন? আমি সিঙ্গেলে আইছি। সিঙ্গেল আইছি। আপনার মেরিড না আনমেরিড? আমি মেরিড। মেরিড? হ্যাঁ। আপনার মাইয়া বাচ্চা আছে তো? না, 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 না। মাইয়া বাচ্চা হইছে না এখনো? Newly, just newly married. ওকে, ওকে। আপনার মাইয়া নাই, আইছে না? না, না, না। আইছে না? না, না, না। আপনারে কইছে না, মানে, আমিও আমু আপনার লগে এমন কইছে নি? না, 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 না। তা কমলা আনতে কইছে নি? হ্যাঁ, কমলা আনতে কইছে। আনতে কইছে? হ্যাঁ, কমলা লয়ে যাবো। কয় আলি নিয়ে যাবেন বাড়িত? এই তো নিতে আছে, চার আলি নিমু। চার আলি নিমু? কত দামে লইবেন? 50 টাকা তো কইলো। 50 টাকা দামে লইবেন না? অ্যাকচুয়ালি উদয়পুরে 60 থেকে 70 টাকা হলে বেচে, এখানে কম পাই যাচ্ছে, চিপেস্ট প্রাইস। হ্যাঁ, তাহলে আরো লও। হ্যাঁ, হ্যাঁ, আরো লও। আচ্ছা, স্যারের পরিচয়টা একটু দেন। স্যার, আমার হচ্ছে এটা assistant technology manager, কিল্লা agri sub division. আপনি কি করেন? জব করি এগ্রিকালচারে। আচ্ছা, আচ্ছা, ধন্যবাদ। Bai, nwng tam tam phalkha? Ang awan bwthai rok phalkha. Awan bwthai? Buka sani na awan bwthai kis kis khe ble? Phalpaikha. Pai thangkha? Bah, kam kok. Ni para bro? Tibaglai. Tibaglai. Koloi Tibaglai. Koloi Tibaglai na. Nwng tam tam phalphaikha oro jaga? Moso, awan bwthai, mwiprai bwthai rok, kongkya rok. Oh, nini koloni khe tam samo? Wasung de? Wasung. Wasung le phalmakha? Phalmaya khu. Phalmaya khu, obo kongsa bwswk? 10 taka. 10 taka? Moso khe bahai khe KG da? Taka sodo. 30 taka na, KG 60 taka hai de. Kokya hwnkhe bwthai bwswk? 30 taka, 10 taka. Bahai, nwng koita simi nwng oro achuk phaimani? Phungni? 11ta ni simi. 11ta, dipor tam khna hwnkhe. Bahai semani slai taklai phai nini phalmani bebsa bahai, bahai slai tong? Taklai kaham tong. Kaham tongo na? Nijen parang ba kisa la hamkha hai deba? Nini mung si kisa? Lokiswari. Lokiswari. Koloi da? Koloi. Do hambai bai no. দাদা, আপনি কোন জায়গা থেকে এসেছেন? কোন জায়গা থেকে এসেছেন? আমি মৈথুলিংবাড়ি হাই স্কুল থেকে। এসেছেন স্কুলে। আপনার একলা এসেছেন না পরিবার নিয়ে? না, আমরা অল স্টাফ এসেছি। অল স্টাফ না? মৈথুলিংবাড়ি হাই স্কুল থেকে এসেছি, অল স্টাফ নিয়ে এসেছি। কমলা লইছেন তো? হ্যাঁ, নিয়েছি। কয় আলি নিছেন, স্যার? এই তো 100 টাকা নিয়েছি, 10টা। আলি কত করে দিছে? 50 টাকা আলি। 50 টাকা করে? হ্যাঁ। বেশি নিলে, বেশি খেলে ডিসকাউন্ট করবো এমন কথা কইছে নাকি কিছু মালিক, কমলার মালিক? হ্যাঁ, সাবসিডি দিয়েছে তো আমাদেরকে। আচ্ছা। সাবসিডি দিয়েছে, ধন্যবাদ ওনাকে। আরো আপনাদের, হ্যাঁ, আমাদের অনেক স্টাফ আছে না? স্টাফ আছে। কেউ আপনার পোলা মাইয়া কেউ আসেনি? না, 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 এরকম কেউ নেই। আচ্ছা। আমরা তো স্কুলে এসেছি। স্যার, আপনার পরিচয়টা? আমার নাম রাজু পাল, মৈথুলিংবাড়ি হাই স্কুল, কিল্লা উদয়পুর, গোমতীপুরা। হ্যাঁ, ধন্যবাদ। Thank you. Bai, nwng tam tam phalphaikha sagadi? Tamo tamo phalphaikha, komla mela o? Kirbi jagoi. Ha? Omo ne, omo de? Bwswk ba, bwtha o bwswk? 10 taka. Omo hwnkhe thai bwswk. Thai bwswk, ba? Hukni thai bwswk. Bwswk? 40 taka. Motha o 40 taka thai bwswk. Norok desi tok bai chai mano, abo belai kothok tasty tongo. Kunu ruk kwrwi abo. 40 taka na, nini abo, omo khe bwswk? Do. Do, do, do. Hambai do. Bai tam tam phalwi sagadi. Tam tam phalphaikha. Ha? Yang lasijago. Chini Tiprasa rok hwnkhe, chini Tiprasa rok hwnkhe camera bwskango kisa lasijago. Acha kunu kok ya chwng tei bwskango twrwk twrwk public rok chwng interview nanai. Nwng tam tam phalkha betara? Ang miya phalo, muikhun phalo, moso phalo. Miya buchu o 30 taka phal. Batima khe? Batima 20 taka. Oh, ni muikhun khe, muikhun rok? Muikhun omo jora 10 taka, yang morok khe 30 taka ma phal. Ni kami bro? Luthur. Luthur kami. Molsom. Molsom. Nini mung khe? Roton Molsom. Bai, nwng semani slai taklai bahai nini bebsa bahai choli tong? Semani slai taklai kisa choli tong ta. Nijeni bara wngwi mani hai ba? Tam tam aswk phaio na? Koita jimi phaimani? Tini nokni 8ta ni simi lama mani. 8ta? 8ta ongkharmani? 8ta ongkharmani ta. Nwng phai bro? Nwng himwi de phai, nang gari bai de phai? Ang gari reserve nai phai ta. Gari reserve? Gari reserve bwswk najak khana? Gari reserve 200 taka najak. 200 taka najak kha gari bara? Nini gari bara najakmani, nwng nini gari bara phut phaikha? Gari bara le phaikha. Phaikha? Lab phaikha bole? 1300 taka phaikha ta. Nwng saichung de phai? Ang saichung no. Saichung no. Nini bihik bwsa kwrwi phai de ba? Tabuk sok phai ta bihik bwsa rok. Komla rok phaikha? Komla rok phalai de ba, nini komla kwrwi? Ani komla phal paikha kisa sima. Nini bagan tongo na? Bagan tongo. Nijeni na? Nijeni. Koi bwthai tukha? Tini 50 ali toi phaikha, 200 bwthai. Oh, kaham kok, do, hambai do. Kokborok manbai na bole na, jotono. Acha, kaki abo bwswk nini batima? 20 taka. Bwthai 20 taka? Omo kha 50. Omo kha 50. Acha, nwng tam tam phal phaikha? Ang do sultui, hasing, phantao, khamka, moso, satokra, lebu, awan mairong. Lebu bwswk, ali bo bwswk, lebu? Lebu ali 20 taka. Acha, phalma kha? Ha? Phalma kha? Mankha. Phalma kha? Semani silai taklai bahai nini bebsa bahai choli tong? Ta bojra to chole ui tongo. Nini manwi je tumani nokni. Borokno naiwi nwng painai hede ma tong nini manwi je tumani? Painai hini kha kai tong le. Painai asa kai una. Komla rok to. Ang komla tuya. Nini komla kwrwi de ba bagano? Bagano komla buphang tong phano ani komla darao ya jore paikha. Taklai hamliya na, bwthai thailiya hai de ba? Bebsa kaham choli tongo na? Aban khe bwswk? Buchubo? Buba. Aban mairung. Aban mairung kg 100. Kg 100 omo 1 kg da? 10 kg tubumani 6 kg phalkha. Phalbai kha? Bai nini mung sakadi. Ha? Nini mung sakadi. Ani bumung. Sadi. Buto Kona Koloi. Para para ba? Dibaklai Koloi. Dibaklai na? Abang nini bebsa hamkha ta hai deba? No hambai. Malai. আপনাদের সবার উদ্যোগে আজকে আমরা এই কমলা উৎসব রাজ্যভিত্তিক এখানে যে হচ্ছে, এটা Bai nwng tam tam phalphaikha? Ang de bandhakopi rok, mulai rok, phantok rok, alu rok, muilong rok. Tini to komla mela. Nini to dukano nukjakha, mui kwthwng se nukjago. Nwng tamni bagwi nwng komla phalnai sok kwrwi sakadi? Komla ni komla bui phal tongbai hwnkhe chwng khe mui kwthwng phalnai phal phalnai ta. Komla phalnai ba kwbangma hwnkhe ba. Nini komla de tong, bagan rok de tong? Komla tongnai ba chini khe thaiya kho. Thaiya kho. Thaiya kho na bwthai ham, bwthai kwrwi, bwthai thaiya hai de? Thaiya kho, thaiya kho. Thainai na? Chwrai kho ta, komla chwrai. Tabok swk jora nini bebsa nini bahai choli tong? Nwng phalmani rok. Kisa han motamoti phalmale tong. Phalmano na? Semani slai taklai bahai nini? Semani sai. Sema ba komla mela yang ya. Ba siliya ta. Ning je gari, omo mui kwthwng tongmani. Nwng borokno naiwi painai hai de ma tong? Painai hai le ma tong le. Koita ching phaimani phungni? Ang de 10ta rok. 10ta. 2ta bajinai kha. 2ta bajinai kha nwng 10ta phaimani. Bwswk rok phalma khana? Tamo de. 2000 rok le phalma khana. 2-3 hazar rok le phalma. Kami bro? Ani kami hwnkhe Koloi Twi Bagan. Nini mung kisa sadi. Ani mung de, ani mung khe Urbosi. Hambai bai no.